ako a sini'ada ako i tamowanan. Caay ka papiwanaw i kami to pitoor namo ci Kristoan. Nawhani, tanektek to ko piti'er namo ci Kristoan, saan ko nika fana' niyam, saka o pipadang niyam a cecay a matayal to saka lipahak namo saan ko faloco' niyam. Ico. Amin. O pakimadan no hoksi no mita. No hoksi no mita i, 面对批评时的态度。 Misi'ayaw kiso to pali'ayaway a kimad a pinangan no miso, a hana i coya konian. 面对批评的态度。 Salimapolong kiyan. Hay, a milafakan, minatolo, sakatolo to mita, konian i sakatosa no Korinto, itini i saka 1 a cefang, saka 10, tangasa 14, salikaka. Salimapolong ko saan, ayaw to kita a miasip, ina saka 1 no cefang, sakatosa no Korinto, salikaka. Hay ko paini, pa'icel, papipalan, polong kita nai salimapolong. Ano hapinangen nako asip niya a saka 1 Korinto, ato saka 2 a Korinto haw i. Ira, ma'araw no mita ko pasifana' ni Pawlo, maanen to pikerid to kiwkay, maanen a pasifana' to salikaka, maanen a pihinom to 'alomanay makesemay a faloco' salikaka saan. O roma sa ko salimapolong ma'araw to no mita, mahaen to kira inacilay saka 1 no Korinto, yo mamicomod kira saka 2 a Korinto haw i. Ma'araw no mita salikaka. Yo hanen sa mihalaka, pali'ayaw ci Pawlo to salikaka no Korinto a kiwkay haw i. Nikawrira, ya aikor ni Pawlo haw i, miliyas ci Pawlo to Korinto a kiwkay tangasa i Efiso haw i, ira ko masadak ko misalikafay, mitoro'ay, mitonganganay a sowal salikaka ci Pawloan. Aka kamatira ci Pawlo, aka kamatira ci cimacima saan. Sasaka itini ma'araw no salimapolong. Yo misi'ayaw ci Pawlo to paini, pasadak to 'ameray, tatiihay, mitongangay a sowal haw i. Masamaan ko pasifana' ni Pawlo kita hakiya. Ya 'ayaw kita a milayap to niyan a pasifana' palimo'ot, papipalan ni Pawlo kita haw i. Pinengneng kita to tolo a mahaen to tamdaw kita salikaka, mahaen kita salikaka polong, itini i sakay, itini loma' to, itini katayalan to, ato itini picowadan salikaka, ato niyaro'. Ma'araw to ni kawanay, anay ci 赵志芳 hananay. Katalalan a mihecaan koniya a 新闻 salikaka polong. Mafana' kita o 金钟奖 hananay, kata'akay a cecay patireng to mafana'ay a mi演戏 hananay, mafana'ay a papelo to 新闻 hananay, ato mafana'ay a mimadiw a 歌星 hananay koniya a demak salikaka o 金钟奖, 特别是50周年的金钟奖, 50 to a mihecaan tangasa anini a 金钟奖 mipancang no 'alomanay a salikaka, 'araway nira o 歌星 to, 明星 to, o hiki to, o 新闻 salikaka. Yanay 50周年 a 金钟奖 haw ira ko cecay a fa'inayan, 焦志芳 hananay o 制作人 cira i. Yo milayap cira toya a pipatorod toya 奖项 haw i, ira ca mikansiya to faloco' to 'alomanay a salikaka. Nika toya tataya haw i, onian ci 焦志芳 hananay a fa'inayan a salikaka. Sa ko sowal nira salikaka, cocococo sa itini i faloco' no cecay a 主持人,是淘金银，是陶瓷 hananay. Cikamaan ci 陶瓷 haw i, mahaen ko sowal noraan saan sa. Tomangic ya ci 淘金 salikaka tiya sasaya saan. Mahaen ko sowal sa, cikamaan kiso haw i, mahaen ko sowal. Mitongangan, mipespes ko sowal salikaka. Koni a fa'inayan ci 陶瓷 may. Rarom sa ko ci 淘金银，ci 陶瓷 ci, niniya sa no mapolong. Sakatosa, hakeno, ma'araw na i tilifi awaay to konian a 节目 salikaka 大学生了没 sananay. O mi邀请, matahidang nira ko icowaay i Taywan, icowaay to 大学, 大学 salikaka, nian a 节目, ira ko fa'inayan, ira ko kayki, ira ko kapah a micamol, a mikapot to nian a 节目. Ira ko cecay a fafahiyan, 杨又莹 hananay. Ira ko cecay a, o ngangan no eko nira ci Cindy hananay salikaka. Mamaay koni saw. Mafana' kita salikaka mapolong anini, o kapah, o kaying haw i, ira ko 脸书 hananay haw. Mahaen ko 脸书 saw, i Pangcah. 中一哥，什么叫脸书？Ano ira ko 手机 no miso kiyami. Ano han, adihay, matiya o LINE hananay kiyami. Ira mato'asay, mafana' mi saan. Adihay, pakayni i 手机 kiya, adihay a sowal. Pakayni koni a ci 杨又莹 a kaying haw i. Ay, na ko sowal sa, cika matira kako kiya. 为什么批评我？我又没有得罪你 saan. Kini po, 但是 kaka, 而且成功了，自杀成功，杨又莹，只是受不了网络的批评。Sa pinipatay salikaka, pakayni sowal a cecay. Roma sato nacila, ya 新闻 i mitakaw. Ya cecay a parakatay a kapah. Kaingete no niyam keriday ciranan. Tongalan no niyam keriday ciranan. Semahan kiso saan. Mana'ay to a mitengil, maringes to, maketer kiya faloco'an kiya 开山刀, pinatolo a niyam sitoro saan, mapatay sa kiya mikeriday ciranan, salikaka. 你只是对主管不满，只说他两句，然后就从车上拿开山刀就砍他三刀，就把人家砍死。你看，受不了批评。 Salikaka mapolong, so'elin to. Yo misi'ayaw to matiniay a demak haw i, alatek. Maringes, faloco' kita, mana'ay a milayap. Matalaw kita salikaka, alatek, mararom ko faloco'. Nano caay ka ko matira kiya, han ko sowal sa kita. Mato mico'ay kita salikaka. O maan kita a tala'ayaw sato niya mitonganay, kaingitay kitanan. Caay ka ko matira. Caay ka ko matira sa kita. O roma to, i makatengil kita to sowal no cimacima haw i, itira to ko, ya matatiihay a faloco'. Mararom salikaka, alatek. Na'ay no kako a itini sa ko roma salikaka. Piliyas na'ayay. Sa alatek sa kako. Saka, ano itini kira kiwkay haw i, itini kira i sali a tatayalen haw i, ano itini i cowacowa kira haw salikaka mapolong. Mahaen sa kira salikaka mapolong, malitemohay no mita, adihay ko 误会 no tamdaw kitanan salikaka, adihay ko salifet salikaka kitanan, adihay ko pitoro', pitongangan, pitatekes ko sowal kitanan salikaka mapolong. Sa cecay kita mahaenay salikaka mapolong. Alatek mahaen kita to cimacima a tamdaw, i 批评 tamdaw kita salikaka. 不只是别人批评我们，中伤我们，也很可能是我们也批评别人。Alatek mahaen kita. Saka, itini ma'araw no mita, o pitilid ni Pawlo i sakatosa a Korinto haw i, o patosokan a ni Polo haw i, matoro' ni Polo ko mapotoyay, patelacay a moraraway a singko nangra. 特别是那个 ci'icelay kako a 就讲 sanay itini Korinto a kiwkay sa ko Polo. Ci'icelay kako, citanengay kako, talolongay, takaraway, fana' no mako sanay a salikaka. Toro' a mapasadak ni Polo a mapotoy ko pitoor namo, caay ko matira ci Polo a patikami, sanay sa ni Polo. Salikaka, mana'ay to a minayap ko salikaka no Korinto a kiwkay. Ma'eces tatiih a tengilen ko sowal ni Polo salikaka mapolong, anak miasip kato saka cecay a Korinto, ato saka tosa a Korinto haw i. Araw, asip no mita, asip no mita ko tiri ni Polo, tatiih ko sowal ni Polo salikaka, cocok, cocok sananay. Ko cimacima a salikaka no Korinto. Salikaka, mico'ay ko 'alomamay a sinciya no Korinto ci Polo a. O roma to haw i, 你怀疑 ko faloco'. Caay matira ko kiso kiya Polo itiya ho itini a mifokay, a mikerid i tamiyanan. Caay ko matira ko pasifana' no miso, midemakan no miso kiya saan. Caay ka rarima ko tayal, midemakan no miso a tayal sa, o 'alomanay a o salikaka no Korinto a kiwkay, ci Polo a salikaka. Mico'ay to ci Polo a. Nawiro a mico'ay ko salikaka no Korinto a kiwkay ci Polo a salikaka. Nanay a mico'ay a pakatengil, pakalayap ci Polo to ngiha niyam haw i. Caay to a patikami a pasifana' mikerid i tamiyanan saan. Mangalay a sipanahan ko ngoyos ko mapa no miso, ci Polo, koya salikaka no Korinto a kiwkay ci Polo a salikaka. Ko mapolong. Mahaen han ci Polo a misafasaw. Ano nengnengen nira ci Polo salikaka, itini i demak, itini i saka cecay, saka tosa no Korinto, itini i 罗马书, itini i Filipiya, itini i Efiso, itini i Tesalonika, itini saka cecay, saka tosa a Timoti, haw i, coco'ay ci Polo a palosiyang to sowal no Kawas salikaka. Mala'elek ci Polo salikaka a midemak to pafelian Tapang a ocoren cingraan salikaka. Malaheci ni Polo ko sepay, haenen ko demak, laheci ko demak, sa ko Tapang i cingraan. O roma to salikaka mapolong haw i, 'araw no mita ko itini i Fangcalay Codad. Yo matoro' to salikaka no icowacowaay a kiwkay haw i, ci Polo, 'araw no mita salikaka mapolong, ta ko faloco' maralom kako. Watay itiya ho, hatira ko pasifana' mako i cangraan haw i. Nawiro anini matengilay mako haw i. Kiwkay, mana'ay ko paso'elin ci Yisan. Sa ci Polo salikaka, mararom. Ano asip no mita salikaka mapolong. 很优秀 ci Polo salikaka, 'araw no mita, nikawrira. Ay, mamahay ci Polo, tanektek ko midemakan a tayal ni Polo haw i. Mafana' a Polo, a pakimad ci Polo haw i, ira ho ko 意见, ko 批评 ci Polo salikaka. 'Araw no mita i Fangcalay Codad, i saka tosa no Korinto. Mapolong, hakeno. Hani David, ano toro'an no tamdaw kita i 'ayaw haw, kita 'ayaw kita toro'an no tamdaw kita haw i, terahan no tamdaw kita haw i, tongangan no tamdaw kita haw i, masamaay ko faloco' kita saw. Mahaen kita. Saka, pisawni yo asipan kita i 24 tosir, 24 tosir. 'Araw no mita salikaka, tosa a pipalal ni Polo kitanan. Miliyaw sa patepalal ci Polo kitanan. Sa'icelen ko tireng namo, sa'icelen ko singko namo. Han a malalok ko pihosi ko Tapang, salikaka, ko palimo'ot ni Polo i cangraan kitanan, o malecad. Saka sowal ni Polo, nanay pakayni to i faloco' no o nai Kawasay a so'elinay a faloco' ko sakalakafit namo sa salikaka. Pakayni i Kawasan a so'elinay a faloco', pidemak namo saan. 凭借着良心的原则，而且是坦率诚恳的。 Pasadak ci Polo ka pidemakan nira ato faloco' nira salikaka, 'alomanay, Korinto a sinciya. Sowal sa i 28 tosir, o caay pitilid o nai Kawasay a so'elinay a faloco' ko sakakafit kita. Caay ko nano taneng no tamdaw, o nano 'icel no sini'ada no Kawas ko sakakafit kita. O nika ca paseka no faloco' niyam ko kacipinangan niyam to nika nga'ayay no demak niyam i ka'ayaw namo ato i ka'ayaw no tamdamdaw. Saka malita'ang kami tonini. Mapolong, yo misi'ayaw ci Polo to, mahaenay kiso, mahaenay kiso a tamdaw saan, haw i ci Polo. Pa'araw no cecay salikaka. Aka, adada to ko faloco' salikaka mapolong, a toro'en tamdaw kita. Mimaan caay ka adada saw. Maremes ko roma salikaka, tomangic ko roma a toro'en ko tamdaw. Caay. Nikawrira, sowal ci Polo kitanan, nanay pakayni to no Kawasay a miso'elinay a faloco', misi'ayaw kiya demak kiya sowal saan. O 良心 nai Kawasay a so'elinay a faloco' sanay sa haw i, o cecay o 标准 no mita pinengneng to masamaamaanay a demak ato harateng salikaka ko 良心 hananay. Itini a 'araw nira i fangcal a codad pasifana' kitanan. 良心是我们判断这个世界的是非，对的跟不对的，好的跟坏的一个标准 salikaka. Itini ma'araw nira ko 良心, nai Kawasay a so'elinay a faloco' saan. Ano marepet nira ko niya nai Kawasay a so'elinay a faloco' haw i, itiya ka paka'araw mafana' kita, aw, mahaenay ko na demak haw ta, damsay na salikaka, ta mafana' kita, cirame kita a misi'ayaw. Tapi ma'araw nira salikaka mapolong, talahok kako i tamanan, sa ci Polo, yo miliyas ci Polo i Korinto haw i, pafelen ni Polo i kami cangraan, talahok kako a milisiw i tamanan saan. Nikawrira, ma'araw nira salikaka mapolong. Caay pakayni i faloco'an ni Polo ko harateng a mihalakaan nira, ira ko romaay a micamaay a tayal i ciraan haw i, mafalic, masomad kiya mihalakaan niya a rakat salikaka mapolong. Nikawrira, roma ko sowal saw ci Polo. Matiya sa o wawa ko sowal saan. Honi haw i tayni kako, honi na, arica to saan. Honi haw i caay ko matira saan a pasifana' a tamiyanan, matiya awaay ko 信用 a tamdaw kiso, sa ko salikaka no Korinto a kiwkay, ci Poloan, ma'araw no mita. Saka, sowal ci Polo salikaka a pasifana', caay ko matira kako. Caay ko pipatala kako i tamowanan. Mangalay ko tara i tamowanan, nikawrira, adihay ko demak mako. O roma to haw i, mangalay kako tara i tamowanan haw i, aka sa ko fangcal a 'adingo i pasifana' i takowanan saka, saan saka, tara kako i roma a niyaro' a palosiyam patinako sowal no Tapang saan ci Polo salikaka. Ma'araw nira i Korinto, sa itini demak salikaka, pasifana' kitanan. Caay ka talaw ci Polo i calanan, pitongangan, pipes to sowal i calanan salikaka. Nanay pakayni no Kawasay a faloco'ay, a faloco' pisowal namo saw, saan. Sano kocangan, pinangan, pisowal, pasal patinaan sa sowalen sa ci Polo salikaka. Sa mapolong, nani o mahaen ko sowal ni Polo salikaka. O ci Polo ko patirengay to kiwkay no Korinto salikaka. Ato miasip, ano miasip kira i demak, 8 ko safaw sa kay, akaw nira kira salikaka. O ci Polo ko pipatirengay to kiwkay no Korinto. Saka, mafana' ci Polo to, itiya ho, mikeridan nira niakapot, masamaan ko pinangan niakapot, masamaan ko naharateng, o harateng niakapot mako, sa ci Polo salikaka. O ta ko halafin ni Polo itira a malafoksi. Mipatireng to kiwkay, mikerid to salikaka, pasifang to salikaka, mihidem to salikaka, ano ira ko sowal, ci Polo ko misi'ayaway salikaka. Aka to matira ko sowal sa. Caay ko mako kako ko holi-holi ka mafalic ko sowal a tamdaw, sa ci Polo salikaka. Itira, araw no mita. Sowal sa itini sa mapolong. O nano 'icel no sini'ada no Kawas ko sakakafit kita. O nika ca pasika no faloco' niyam ko kacipinangan niyam to nika nga'ayay no demak niyam i ka'ayaw no, ato i ka'ayaw no tamdamdaw saan. Pakayni to makoracay faloco', to so'elinay a faloco', ci Polo a misowal, pali'ayaw to sowal salikaka, to Korinto a kiwkay. 这凭借上帝的恩惠呀，去圣洁跟诚实。现代中译本是用上帝所赐的坦率跟诚恳来说话。可 itini ma'araw no mita. So'elin, so'elin ko mapolong, o so'elin ko faloco' ko seng ci Poloan. Yo maasip no mita, mico'ay ci Polo to sowal haw i. Paso'elin ko faloco' ko seng ci Poloan. I 'ayaw ci Polo a minengneng i ciranan to salikaka. Mahaen ko a tamdaw hakiya. Han no tamdaw ko salikaka. Ano caay pakayni i no tapangan, no Kawasan a faloco' haw i. Manga'ay ko tangasa i matini a tomireng i 'ayaw no Kawas, manga'ay ko tangasa anini i matini a tomireng i 'ayaw no salikaka hakiya. Sa piharateng ni Polo salikaka, o 反省 hananay no Kowaping konian. Saka, yo maherek ci Polo a miharateng, yo maherek ci Polo a mitolon i 'ayaw no Tapang haw i. Mahaenay ko a tamdaw saw, kaw a Tapang. Mahaen ko saw no tao takowanan, caay kiya. Ano caay haw i, caay to pilidaan kiya faloco' salikaka, caay to kakeseng kiya faloco' nira. Mapolong. Nanay haenen to faloco' i lecad ci Poloan. 保罗既然可以凭着上帝所赐的坦率跟诚恳的恩惠来做事，来辩驳，来反驳，来辩白。 现在姊妹弟兄，我们在教会，我们在家庭，我们在工作职场，我们也可以学像保罗一样，看。 Ano caay kita patelec han to cimacima haw i, pateng kita milecad, milingi ci Poloan salikaka to sowal. Songila'en no mita a masadak toya mahaenay koni a demak. Ano mita to 'alomanay a mikowansinay kitanan. Mapolong, ma'araway, malitemohay no mita haw i. 一般 ko malayapay ko sowal no tamdaw. Ano mo^tep haw i koni a demak haw i, lima kafana'an no tamdaw salikaka, nikawrira, pakayni lima haw i, mipacamah, micamah haw ko tamdaw salikaka, caay. Caay matira matiya nika 画蛇添足 hananay kiyami, caay, 'oner, sa awaay ko 'oner kiyami, haw. Sowal sato haw i, o, pacoyak sato haw i, ino, ma'araw ko na caay ka hatini a 'oner, ciwaay saan. Awaay ko 'oner, nawiro ciwaay saan. Pacamahaw salikaka. O roma sato salikaka haw i, 'aloman ko salikaka a mikowansin kitanan. Adada to kita haw mikowansin salikaka. A masamaan kita haw mikowansin ko salikaka kitanan. A matorod kita haw i, manga'ay a mita'os, a miliso' ko salikaka kitanan. Salikaka, ano caay ca hapinangen sa songila'en to ko sowal a pasadak haw i, salikaka mapolong. O roma ko pilayap ko salikaka. Caay.